Dyma 5 ucha cic o ddathliadau Cwpan y Byd. Rhif 5. Gêm bwysig rhwng Peru ac Awstralia gyda'r enillydd yn mynd i Gwpan y Byd. Andrew Redmayne, golwr Oz, oedd yr arwr, yn arbed cic o'r smotyn. Ar ôl gwneud dawns wirion i dynnu sylw'r chwaraewr arall. Rhif 4. Pan sgoriodd Nigeria yn erbyn Groeg a Finidi George at yr ystlys a dechrau dynwared ci bach. A hyd yn oed esgus cael PP, fel ci. Rhif 3. Roedd Michi Batshuayi wedi cyffroi cymaint pan sgoriodd Gwlad Belg. Rhedodd ei godi'r bêl a'i chicio hi nôl i'r gôl, ond nath e fethu'r targed a tharo'r postyn, a'r bêl yn ei fwrwe right in ei chops. Beth di weld yna? Rhif 2. De Africa yn sgorio! Be well na chael y tîm cyfan at ei gilydd o flaen y dorf a gwneud dawns y Macarena. Moves da, chwarae teg. Rhif 1. Dawnsio oedd ffordd Columbia o ddathlu hefyd. Ar ôl i James Rodriguez sgorio, rhedodd y tîm draw at yr ystlys a dechrau dawnsio'r salsa. Ole!